Ырӑ ӗҫ тӑвакансен юхӑмӗ пирӗн республикӑра анлӑ сарӑлнӑ. Чун, кӑмӑл ыйтнипе ыттисене пулӑшу кӳрекенсен йышӗнче шкул ачисемпе ҫамрӑксем ҫеҫ мар. Аслӑ ӑрури ҫынсем те тивӗҫлӗ канӑва тухнипе ҫырлахсах лармаҫҫӗ. Кӗмӗл волонтерсем ҫак кунсенче наци вулавӑшӗнче иртнӗ «Чунпа ҫамрӑк» форумра тӗл пулчӗҫ. Ырӑ ӗҫ тума ҫын миҫе ҫулти те, хӑш йӑхран пулни те пӗлтерӗшлӗ мар. Чи кирли – кӑмӑл пурри тата чун ыйтни. Кӗмӗл волонтерсем уйрӑм пирӗн республикӑра кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче хута кайнӑ. Ҫулталӑк хушшинче вӗсем 2600 ытла ҫынна пулӑшу кӳме пултарнӑ. Ҫав шутра ача-пӑчаллӑ ҫемьесене те. Ҫулталӑк пуҫланнӑ чухне пирӗн 400 ҫынна яхӑнччӗ ҫакӑн пек ватӑ кӗмӗл ватӑ ҫынсем хӑйсем чунне парса ӗҫлес текенсем ӗнтӗ. Паян вӗсем уже 500 ҫын патнелле ҫитеҫҫӗ. Пирӗн вӗсем ҫав кӗмӗл бабушкӑсемех хӑйсем ӗнтӗ ачасем патне те хӑйсен концерчӗсемпе тухаҫҫӗ. Вӗсемшӗн ҫав инвалид ачасем патне тухса ҫавӑн пек тӗрлӗрен концертсем кӑтартнисем, кукольный театрсем кӑтартнине те вӗсене питӗ хавхалантарать. Кӗмӗл волонтерсем пӗрлешӳ уйрӑмӗсене Чӑваш Енри чылай ял-хулара йӗркеленӗ. Паян вӗсем 10 ытла проект пурнӑҫлаҫҫӗ. Унта аслӑ ӑрури ҫынсем хутшӑнса тӗрлӗ ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хӑйсем те аталанаҫҫӗ. Юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, алӑ ӗҫӗ тӑваҫҫӗ. Эпир Кукеҫ интернат ачисем валли носкисем ҫыхатпӑр, алсасем ҫыхатпӑр, пуканесем ҫыхаҫҫӗ, ҫӗлеҫҫӗ. Нумаях пулмасть Кукеҫри ачасем пирӗн патне хӑнана килсе карӗҫ. Вӗсем пире концерт кӑтартрӗҫ. Эпир вӗсемпе туслӑ пурӑнатпӑр. Хамӑр та вӗсем патне кайма хатӗрленетпӗр. Форумра кӗмӗл волонтерсем тӗрлӗ секцире хӑйсен ӗҫӗпе, опычӗпе паллаштарчӗҫ. Тренингсемпе ӑсталӑх класӗсене хутшӑнса малалла тӑрӑшса ӗҫлеме ҫӗнӗ вӑй, хавхалану илчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Трофимова, Бахтияр Вилеев.